Mone ndine Jackie nde ku Vietnam nakambapo zanzima yuyu nthaina yake tinake Truong Mailan. Truong anamba nditi ma business ting'ono amagulitsa ma cosmetics zophodera munsika ndi mai yake. Kenako anamba kugulitsa manyumba kukhala ndi ngati estate agent, kenako kukhala ndi manyumba ake kumagulitsa utani, kenako anapeza kuti anamba kupanga chuma, kenako anatchuka kunena kuti iye ali ndalama. Kenako anamba kupezeka m'masekozi akuluakulu mpaka anapeza ntchito pa board ya ku mabanki aku Vietnam. Ndipo khala mu board ya banki anapezeka kuti anachita register makampani ambirimbiri onena kuti samayikapo dzina lake koma zimakhala kuti ndi zake, amayika kumwina dzina la munthu wina koma zinthu zo beneficiary amakhala iye. Ku banki kuja anapeza kuti position yake inakwera kwambiri. Ndi lamulo la ku Vietnam akuti munthu kakhala pamwamba mbanki suyenera kukhala ndi mashares mbanki. Iye anapezeka kuti kudzera mtima business tosadziwika bwino tambirimbiri tija, chifukwa choti iye anali wamkulu mbankimo amangopereka maloni kuti ma business tambirimbiri tosadziwika bwino, koma anali kudzipatsa yekha ndalamazo. Kunali kuba plus kunali kuba zina zoti directly kumakaba ndalama zambirimbiri mpaka anapezeka kuti pena anasowesa $18 billion, pena anasowesa $11 billion. Ndalama ziya zoti zankhani komanso anali ndi anthu ena amene amamuthandiza kubako, koma paja nde ukakhala ndalama anthu amakutani amakulambira. Ndi iye anayamba kulambiridwa kumeneko, aliyense kufuna kuti adzagayirako zidutswa za ndalamazo nkumamuthandiza popanga tizinthu totani, tizinthu tosadziwika bwino zokubaso. Ndi iyeyo anazolowera kumaba kutani kukhala munthu olemera dziko lonse la ku Vietnamulo, nkumapanga control even boma amapanga control ma elections chilichonse iye ndi amene amapanga control, chifukwa chinoti anali ndama kuposa wina aliyense. Akuti anaba 3% ya GDP ya dziko, 3% ya chuma cha dziko chonse anaba inali m'manja mwa iyeyo. Komano anthu anangasa anthu amakhala akuona, anthu amakhala ngati sakuona koma akuona kuti chomwe chikuchitika apa ndi chichi, poopa kuti uyuyu akangonena kuti zakuti zichitike zimachitika. Ndi anapezeka kuti anatopa nazo apolisi boma chani anamusumira mpaka na mulandu wake unali waukulu kwambiri. Even anthu a parliament akuluakulu nawonso amakayankha nawo mulanduwo kuyang'ana kunena kuti mbali yawo inali yotani. Analandirapo bribe ndeza chitika nthawi yayitali, unali mulandu wautali kwambiri, ndipo mulandu wokhudza anthu ambiri anazengedwa milandu. Anthu 85 amene anamuthandiza akuti driver wake tsiku lina ananyamula ndalama mu galimoto zokwana 4 billion kuchoka ku banki ukasiya ku nyumba kwa Truong. Anthu anapezeka kuti amangidwa ifo kuti iyayi awa anabisa izi, awa anamizira ngati kampani yendi yawo koma si yawo, inali ya Mailin imweyo, mpaka anapezeka kuti anthu ena apasidwa ma life sentence, ena amangidwa 10 years 20 years. Iyeyo mwini wake Truong anachitidwa sentence to death. Anena kuti sungabe kuba kuchita kupanga choncho kuchita control dziko, anthu akuvutika, anthu akugona ndi njala, anthu ena akusowa chithandizo mzipatala, ndalama iwe utatani utakhalira kuti olokubako. Nde amapanga apilu, anampeza guilty mu April nkumpanga sentence to death, wapanga apilu. Ndi apilu yake yabwera, result yake chimodzimodzi apanga uphold kuti iwe utani uphedwa chifukwa sungapange dziko chipongwe choncho, koma ampatsa condition yonena kuti ngati ungabweze 11 billion isanduka life sentence, aichita community achosa death sentence isanduka life sentence. Nde akuti akulimbikira kuti ayi munandilanda kale katundu okwanira 11 billion, nde boma liukana kuti sitinakulanda katundu okwana 11 billion, ubweze 11 billion ngati ufuna tisakuphe. Nde zomwe zikuchitika ku Vietnam amayi Truong Mailan. I don't even know kuti olokubako olokusakhutisidwako mpaka nakukabe 3% ya chuma chonse cha dziko nkumango babe, plus iso mlandu wina unalionena kuti anapanga makampani onena kuti amapanga benefit from bank zimene zinali against lamulo mdziko mwawomo. Nde COVID ili sindikuziwa kuti olokusakhutisidwa kwake mpaka ndalama yonse toto yomwe anaononga ya dziko la Vietnam ndi $44 billion. Gulu la anthu likuoneka lokwiya layika mabana maposta awo nawonso akunena kuti abwezeredwe ndalama chifukwa mkati mwakuba kwake kwa Truong uko anaberanso anthu poanamiza kunena kuti apasa ngongole kaya apasa mabondi chani, anangowaberabera ndalama zawo. Ndi anthunso afuna ndalama zawo, amabera aliyense osati banki yokha. Izo ndi zili ku Vietnam dziko kwambiri.